Three, two, one, go. Fans ho kipa dan dan chu, Facebook a congratulations to Argentina kati lou chu. All the Messi fans. Athi ding nu he ma. Ronaldo ni machang. You want to sit? Google Pay a 200. Tuni lha kaneh diu hi bongsa toh gutui chang pah me. Hiche hi malcha me, kopi toh beloi dong. Nungah ho ti dam, nupi ho ti dam in bu thuh uvin. Hiche hi la asa me, chicken curry. This is beef and bamboo shoot rice curry. Tuni birthday teni. Khai, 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 hin ne ve. Hey, Chan, what you are eating? Cake. Tasty. Langa hi cake mukbang abol pet ne hei Jason in. Jason is doing cake mukbang. Say. Say, say. Say, Jason. I'm having cake, you say. Show your eating, show your eating. You take one spoon cake and eating. Fast, fast, fast. Wow. Jason in cake aneh pat na he toh. Big piece. Yeah, wow, Jason is eating cake. Naneo pi me naneo ha. Sa kimu hih be nang a pi chu. Tuni lha birthday girl ma hin sakeng ape dan e chapa. Nungah pipi sakeng. Nungah pipi sakeng khat kidop me. Jason le Paneo. Anom e, tuni lha hi amaho hi le in lang che ding nu. In che na ding manager nu. Ka bolpi ahi te, ka lungset dan dan hi. La kho le center la hi Messi. Welcome to Messi, Argentina, Copa America. Champion party. Messi, na thum Messi toh na kilou thim na. Ronaldo hi nu me. Ajil ve ate ni Ronaldo na lai cho na. Messi lai kitou sa he tuni. Igal he. Ete le lai nei pu he. Messi lo pu he, Messi kipapi na. Let's get started. Ato ga hi na lai cha. Messi cute ka sa chang. Ka che a jing ka cha te ta keu a. Tuni lha hi keiho dinga Ahem, ama hi in lam hung doh di hitan, keiho dinga farewell jong ahi in, lai anu dinga birthday jong ahi in, mi na sangan chang. Bu ne jong ahat mo thei dan a chu kel la ma ko nga nga bu ne ho ngan chang ai ve mo ya. Please like and subscribe. Subscribe. Subscribe, subscribe. Channel to my welcome. Ti ho chi dan ni tin kha. Channel to my welcome. Tulai hi Messi le na hi jin Messi ka mu te. As, bani yo le Messi interview no bole cho. YouTube a dekha. Te jong ka gilkel tana hi kine ta nge.